A chroeso I Canolfan yr Urdd ym Penmynydd. Heddiw yma, mi fyddai'n sôn ychydig am yr adeilad dau gyflystera. Dyma'r maes parcio. Fel y gwelir, mae'r ychydig o geir yma'n barod. Beth am i ni fynd I weld. Yn ogystal â maes parcio, yma yn y Canolfan, mae gynnon ni ramp I gael mynediad i'r llai apl. Wela I chi tu ddewn. A dyma ni wedi cyrraedd y gegin. Yma mae gynnon ni ddipyn o offer I wneud bwyd da. Hanna. A wedyn yma mae gynnon ni'r sinc, achos mae'n bwysig olchi a cadw'r llistri. A wedyn yma mae gynnon ni'r microdon. A wedyn os da chi isio bach o hwyl, wel mae'n afwr pôl. Ac yn ola, dyma ni'r neuaf fawr. Yma mae bob dim pwysig yn digwydd o'r cyfarfodydd i'r cyrsia. Wel, dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau'r daith bach yma gwmpas y Canolfan, a dwi'n gobeithio eich gweld chi yma'n fuan. Fy ngobaith I ar gyfer y dyfodol ydy bod llu o bobl ifanc gwahanol yn cael ddefnydd o'r Canolfan a bod y pobl ifanc yna yn mwynhau yng Nghanolfan yr Urdd, Penmynydd. Am unrhyw ymweliadau ynglyn â'r Canolfan, mae croeso I chi gysylltu efo swyddfa rhanbarthol Ynys ar 012 48 672 100.